Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan sambungan kisah-kisah tentang pembelanjaan para sahabat radhiyallahu anhu. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah tentang perbelanjaan Zainab binti Jahsy dan yang lainnya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dan Muslim, dan lafaznya adalah lafaz Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha. Katanya, Rasulullah SAW bersabda, "Di antara kalian yang paling awal menemuiku pada hari kiamat adalah mereka yang mempunyai tangan yang lebih panjang." Kata Aisyah, oleh kerana itu kami pun kaum wanita mengukur panjang tangan masing-masing untuk mengetahui tangan siapakah yang paling panjang. Kami mendapati bahawa Zainab binti Jahsy mempunyai tangan yang panjang. Maksudnya tangan yang lebih pemurah dan kuat bekerja kerana ia menggunakan tangannya itu untuk mencari sumber pendapatan dan bersedekah. Dalam jalur lain, Aisyah radhiyallahu anha telah berkata, ketika kami berkumpul dalam rumah salah seorang dari kalangan kami setelah wafat Rasulullah SAW, kami merentangkan tangan kami di dinding rumah itu dan mengukur tangan siapakah yang terpanjang. Kami sering melakukan yang demikian itu sehingga wafatnya Zainab binti Jahsy radhiyallahu anha. Zainab adalah seorang wanita bertubuh pendek dan semestinya tangannya tidak akan lebih panjang dari tangan kami. Kemudian barulah kami mengetahui bahawa yang dimaksud oleh Rasulullah SAW dengan tangan yang terpanjang adalah tangan yang paling pemurah dalam bersedekah. Zainab adalah seorang wanita yang mahir dalam bekerja dan menggunakan kemahirannya itu untuk mencari sumber pendapatan. Ini menyebabkan tangannya menjadi kasar. Dengan uang yang diperolehnya, ia membelanjakan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dalam kitab Al-Awsat dari Aisyah radhiyallahu anha. Dalam hadis itu diriwayatkan, Zainab bekerja merajut benang kapas dan memberikannya kepada kaum muslimin yang menyertai syariah Rasulullah SAW. Mereka telah menggunakan benang itu untuk menjahit pakaian mereka yang terkoyak ketika berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kisah tentang pembelanjaan orang-orang fakir dan miskin serta yang dalam keadaan memerlukan. Dikeluarkan oleh Abu Ubaid dalam kitab Al-Amwal dari Umair bin Salmah Ad-Dawli radhiyallahu anhu. Katanya, Umar sedang merebahkan badan di bawah keteduhan sebatang pohon pada waktu tengah hari. Seorang wanita Arab Badui tiba-tiba muncul dan berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, "Sesungguhnya aku adalah seorang wanita miskin dan aku mempunyai beberapa orang anak." Amirul Mukminin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu mengutus Muhammad bin Maslamah radhiyallahu anhu untuk memungut zakat, tetapi ia tidak memberikan apa-apa kepada kami. Allah merahmati kamu sekiranya kamu menjadi perantaraan kami untuk memberitahukannya berkenaan perkara ini. Mendengar kata-kata wanita itu, Umar radhiyallahu anhu berteriak memanggil Yarfa agar Yarfa memanggil Muhammad bin Maslamah. Wanita itu pun berkata, "Jika kamu membawa perkara ini kepada Umar radhiyallahu anhu, ia pasti akan menunaikan hajatku ini." Umar radhiyallahu anhu berkata, "InsyaAllah ia akan melakukannya." Kemudian Muhammad bin Maslamah tiba dan berkata, "Assalamualaikum ya Amirul Mukminin." Ketika wanita itu mengetahui bahawa lelaki yang mendengar pengaduannya itu adalah Umar radhiyallahu anhu, ia merasa sangat malu. Umar radhiyallahu anhu pun berkata kepada Muhammad, "Aku tidak pernah mengalami kegagalan untuk memilih yang terbaik di kalangan kamu untuk menjalankan tugas itu atau pemungutan zakat. Oleh itu, apakah jawabanmu kepada Allah Subhanahu wa taala mengenai keadaan wanita ini dan apa yang dialaminya?" Mendengar kata-kata Umar radhiyallahu anhu itu, air mata Muhammad bin Maslamah mulai mengenang
di kelopaknya. Umar radhiyallahu berkata, sesungguhnya Allah telah mengutus nabinya, lalu kita telah membenarkan dan mengikutinya. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah menetapkan golongan-golongan yang layak menerima zakat dan orang-orang miskin adalah termasuk ke dalam golongan itu. Ketetapan itu kekal hingga baginda sallallahu alaihi wasallam wafat. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu menjadi pengganti baginda Rasulullah SAW. Abu Bakar radhiyallahu juga telah melaksanakan tugasnya berdasarkan sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam sehingga Allah mengambil ruhnya. Kemudian jabatan khalifah disandang oleh Umar radhiyallahu dan ia juga telah melakukan perkara yang sama sebagaimana yang telah dilakukan oleh Rasulullah SAW dan Abu Bakar radhiyallahu. Setelah itu aku menjabat khalifah menggantikan Abu Bakar radhiyallahu. Aku tidak putus-putus melantik orang yang terbaik di kalangan kaum muslimin sebagai utusanku. Jika aku mengutus kamu sekali lagi untuk memungut zakat, maka kamu tunaikanlah hak wanita ini dalam pemungutan zakat tahun ini dan tahun sebelumnya. Akan tetapi aku tidak tahu apakah akan mengutus kamu atau tidak. Kemudian ia memberikan tepung dan minyak kepada wanita itu dan berkata, ambillah barang ini hingga suatu waktu kamu akan bertemu dengan kami lagi di Khaybar, karena kami akan ke sana. Oleh kerana itu wanita itu pergi ke Khaybar. Di sana Umar radhiyallahu anhu telah memberi wanita itu 2 bungkusan tepung dan minyak sambil berkata kepadanya, ambillah ini, kerana ini adalah bekal yang mencukupi kamu sehingga Muhammad bin Salamah datang kepadamu. Aku telah memerintahkannya supaya memberi hak kamu ke atas pungutan zakat tahun ini dan tahun sebelumnya. Dikeluarkan juga oleh Abu Ubaid Al-Bukhari dan Al-Baihaqi dari Aslam katanya, aku berangkat bersama dengan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ke pasar. Di sana aku bertemu dengan seorang wanita muda yang berkata, ya Amirul Mukminin, suamiku telah meninggal dunia dengan meninggalkan anak-anak kecil di bawah tanggunganku. Demi Allah, mereka tidak mempunyai makanan walaupun sebelah kaki kambing. Mereka juga tidak mempunyai kebun yang dapat digunakan untuk bercocok tanam dan kambing-kambing yang memberikan susu. Aku takut mereka akan menjadi melarat. Aku adalah hamba perempuan milik Kafaf bin Ima Al-Ghifari radhiyallahu. Ayahku pernah berada di Hudaybiyah bersama-sama dengan Rasulullah SAW. Umar terdiam dan berdiri di sampingnya sejenak. Kemudian pergi, lalu ia berkata kepada wanita itu, selamat datang kepada keturunan yang terdekat. Umar radhiyallahu kembali ke rumahnya dan menarik unta tunggangan yang terikat di rumahnya itu dan meletakkan di belakang unta itu 2 karung yang syarat dengan makanan, beberapa helai pakaian dan sedikit uang. Kemudian ia menuntun unta itu dan menyerahkannya kepada wanita itu sambil berkata, tuntunlah unta ini, Allah akan mendatangkan kebaikan kepadamu sebelum bekal ini habis. Seorang lelaki berkata kepada Umar radhiyallahu, ya Amirul Mukminin, engkau memberi terlalu banyak kepada wanita itu. Umar radhiyallahu pun berkata, kehilangan akan engkau oleh ibumu. Bapaknya telah turut serta bersama-sama dengan Rasulullah SAW di Hudaybiyah. Demi Allah, aku telah melihat bapak dan saudara lelakinya terkepung di sebuah kubu. Lalu kami menawan kubu itu dan keesokannya kami pun membagi-bagikan harta rampasan kami. Alhamdulillah, kisah tentang, alhamdulillah, itulah sama-sama kita mendengarkan kisah tentang pembelanjaan para sahabat radhiyallahu anhu. Semoga menjadi iktibar, menjadi pelajaran bagi kita bagaimana kita bisa mengamalkan kisah tentang pembelanjaan para sahabat ini dan bagaimana kita menirunya dan bagaimana kita bisa menyampaikan kepada orang lain. Sebab kehidupan dunia ini sementara dan kehidupan yang selama-lamanya yaitu akhirat. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.